Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ hormati Nyai Hajah Mutmain Askhol, beliau selaku Ketua Muslimat Cabang Bangkalan. Jhughân sè bâdhân kaulâ hormati Nyai Hajah Lulu Latifah, beliau selaku Wakil Muslimat Cabang Bangkalan. Jhughân sè bâdhân kaulâ hormati Nyai Siti Zainab, beliau selaku Sekretaris Muslimat Cabang Bangkalan. Jhughân sè bâdhân kaulâ hormati sadhâjâna pengurus ana' cabang Muslimat Kecamatan Kokop Bangkalan. Jhughân sè bâdhân kaulâ hormati Sohibul Hajah èngghi ka'dinto Nyai Hajah Rosidah Rosidi. Jhughân dâ' para ibu-ibu muslimat sè bâdhân kaulâ hormati. Ngawali pamator, asokkor tor apojhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa aghi-pangghi neng ka'dinto tempat è dâlem acara Tasyakkur Muslimat Telokoh Kokop Bangkalan. Kedhu kalèpon, shalawat serta salam tetap tercurahkan kepada baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Abdhina atas asma Sohibul Manzil ngatorraghi mator ta' langkong jhughân salangkong sè cè' rajâna atas rabuna ajunan sadhâjâ, kong-langkong Nyai Hajah Mutmain Ashol sè dâri Bangkalan. Abdhina ta' bisa malas ponapa kajhâbhâ bisa adu'aaghin, jazakumullahu ahsanal jaza. Salanjutèpon, abdhina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa manabi bâdâ kaoladhân tor-ator ataupun tempat sè korang parjhughâ. Hadirat ibu muslimat sè abdhina amolja'aghin, ka'dinto bisaos abdhina atorraghin korang lebbina langkong sapora, tor ta' langkong atas parhatèyanèpon. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.